Аҵарауаҩ, акритик Руслан Хонеи-иԥа Қапба 88 шықәса дырҭысит. Илшаз, инапы иҵигаз дызнысыз рацәоуп. Зхыԥхьаӡара рацәоу иҩымҭақәа зегьы цхыраагӡагас ирымоуп. Убарҭ ирхаршәалан, Руслан Хонеи-иԥа иаҳзеиҭеиҳәалоит игәалашәарақәа. Уи дырхаануп ҳара ҳаклассикцәа, урҭ рыхҭысқәа, рлахьынҵа. Руслан Қапба иахьа аҩны дыҟоуп, убри аҟынтә ишәҳарбар ҳҭахуп иаҳзанҵаз игәалашәарақәак. Урҭ еихылҿиаауеит, аки-аки еидныҳәалоит аамҭа, хазы-хазы иҟоушәа ишубогьы. Урҭ Руслан Қапба ихаҭа иибаз-иаҳаз аҭоурыхтә хҭысқәа ирверсиоуп. Аҿар рааӡаҩ, алитератураҭҵаара шәышықәса ирзынаԥшуа знапы алакыз, Арсаӡыхь ақыҭа иалҵыз Руслан Қапба игәалашәарақәа рыла ихаҭа идаҳныҳәалоит имшира. Шьарда аамҭа унеилааит. Атеатр Самсон Ҷанба ихьӡ ахуп, Руслан Хонеи-иԥа, убри ишыҟалаз аӡәы игәалашәоит ҳәагьы саам, аха уара иудыруеит, исзеиҭоуҳәахьеит, ишԥаҟалеи убри? Ари Михаил Ҭемыр-иԥа Бӷажәба еиҭеигеит Салтыков-Щедрин исатиратә повест «Қалақьк аҭоурых», «История одного города». Редакторс иамаз са сакәын, усҟаны ашәҟәҭыжьырҭа «Алашараҿ» редакторс аус зуан. Сара ани арукопись, анапҩымҭа аҩны иааганы саԥхьон. Салгеит. Саналга, Михаил Ҭемыр-иԥа сизасит, редактор зҵаарақәак сымоуп сҳәан. Аҩны днеит, кинопрокат сынхон усҟаны, Ешба 169. Ари иара Михаил Ҭемыр-иԥа усҟан аус иуан, ари аԥышәатә станциа аҵиаақәа ахьырааӡоз, убра аус иуан, аиҳабыс дыҟан. Дааит, сара уамашәа избо, абри 25 шықәса иаҳаны Урыстәыла аус иуан, жәлар рконтроль асистемаҿы аус иуан, аҳәынҭқарратә контроль асистемаҿы. Ашьҭахь уантәи ауп арахь, раԥхьа Қарҭҟа даарышьҭит, уантәи нас Аԥсныҟа даарышьҭит, аԥсшәа убранӡа ицқьаны идыруан. Ажәак-ҩажәак џьара иԥсахтәызаргьы, абри абас анысҳәогь, убри иақәшәаша ианаалаша иаразнак. Иаҳҳәап, абри ацәаҵәах џьара хәыҷык уҳәозар, акьынҷаԥҵәҟьа абригьы идыруан. Акьынҷаԥ абри иара хәҭак зегьы иреиҵоу, убранӡа идыруан. Нас саԥхьа иқәын нас Кузнецов имемуартә шәҟәы аибашьра изкыз, это, министрс дыҟан, афлот артә комиссарс дыҟан, Кузнецов ҳәа. Убри иҩит ашәҟәы «Накануне», аламҭалаз ахьӡын. Абри саԥхьан сыстол иқәын, ибон, иаашьҭихын, днахәаԥшит, ипатетикгьы ануп иара ашәҟәы. Ари узҿу дарбану, Руслан, дысзымдырӡеит. Бӷажәба ауп сызҿу. Аа, Бӷажәба ихаҭа иоума узҿу? Ари Бӷажәба ауп сызҿу. Абри сареи арраҿ ҳаибашьуан, ҳаицын, иҳәеит. Уаҳа аҭахымкәа, ибзианы издыруа уаҩын, иҳәеит, иҳәеит, игәы иахәеит иҩымҭа анибагьы. Абри, иҳәеит, уажәы ажәак иахысҳәаауеит, иара анызба, иҳәеит, аӷба днасавеит, иҳәеит. Зхыз аӷба ахыхны, иҳәеит, аԥхаџьа ҳәа ахьӡ абри бзоуроуп, иҳәеит. Абри ианиасҳәа, иҳәеит, иԥсы ишьон Пицунда, иҳәеит. Иԥсы ишьон, иҳәеит, ҳаиқәшәеит, ҳаизааигәан, иҳәеит. Хрущовгьы илымҳа иҭшьы ҳәа сеиҳәеит, Хрущов ҳшеизааигәаз идыруан, аха сара уи илымҳа иҭысшьаанӡа иара ныҟаиҵахьан. Усҟантәи аамҭазы, Руслан, уажәы имариоуп, аха, иҳәеит, Ленин Совет аҭыԥан даҽа хьӡык аргылара акраҵанакуеит, насгьы аԥхаџьа ҳәа ахьӡ абригьы акраҵанакуеит. Уи анысҳәа сгәаласыршәоит, иҳәеит, сыштәаз аусураҿы, иҳәеит, ус актәи секретарс мыҵныҟәгаҩыс обком. Аккаҳәа ҵәабжьы геит, иҳәеит, адырра соут, иҳәеит, лассы инеираны ишыҟоу Ҷавҷаваӡе, Илиа Ҷавҷаваӡе ихьӡ захҵара атеатр аремонт иалганы егьин икәаԥӡа ихырҵәаз ргәы иҭан, иҳәеит, аминистерство культура аҟынтәи иасны, иҳәеит, ҳнеиуеит ҳәа иҳәеит. Сара уаҳа ажәак мҳәаӡакәа атрубка нықәсҵан, иҳәеит, иаашьҭысхын, Васил Павлович Мжаванадзе сизасит. Первый актәи маҵзураҟны сыҟан, иҳәеит, сизасит, иҳәеит, иҳәеит, иаасцәымыӷхеит, ишьҭихит иара, иҳәеит, атрубка. Иара, иҳәеит, иара уиаҟара дызцәымӷха дыҟамызт, аха, иҳәеит, Хрушьов ҳшизааигәаз идыруан аҟынтәи, уиаҟара дсылакьакьомызт, иҳәеит, исҳәақәоз акыр хьалымӡоз ыҟан, иҳәеит, абас, абас, иҳәеит, ҳара ҳтеатр, иҳәеит, зыхьӡ ахаҳҵаша дҳамоуп, Самсон Ҷанба, иҳәеит. Самсон Ҷанба аԥсуа драматургиа ашьаҭаркҩуп, насгьы Залым дрыла 37 шықәса дрылаӡит, ҳа ҳаклассик иоуп, убри ихьӡ ахаҳҵоит, ара Аминистерство акультура акы ргәы иаанагоит, ргәы иаанагоит, ус ирҭахуп Ҷавҷаваӡе ихьӡ ахырҵарц, иҳәеит. Ҷавҷаваӡе ҳа даҳцәымыӷӡам, шәҟәыҩҩы дууп, даадыруеит, иҩымҭақәагь ԥсышәала иҭаганы иҟоуп, иасҳәеит, иҳәеит, это, қырҭшәала, это, «Рассказ нищего» Глахис Дамбоби, Ачычиа иажәабжь, уи еиҭагоуп, иҳәеит, Абрек Какәа апоема еиҭагоуп, Дырмит Гәлиа еиҭеигеит, иҳәеит, нас, иҳәеит, уи дуаҩума, Луарсаб Ҭаҭкариӡе изку, иҳәеит, аповест, иҳәеит, сатирический, убригьы еиҭагоуп, иҳәеит, ҳара аԥхьаҩцәа дырдыруеит, ҳаҭыр иқәҳарҵоит, ҳа ҳаклассик дҟаҳҵоит, насгьы ари закәанда, заамрала иҭахаз уаҩуп. Уи абас ҳәа, уаҳа ажәак имҳәаӡеит, иҳәеит, аҭак иҟаимҵеит, зегьы атрубка ақәиҵеит, иҳәеит. Уи иаанагозеи, этот вопрос решён ҳәа, иҳәеит. Уаҳа иҟамҵеит, ҳара Ҷанба ихьӡ ахаҳҵеит, иҳәеит. Сара исаҳаит убри уахынлан иахьдырҵеит ҳәа. Уахынлан иахьдырҵеит ҳәа исаҳаит, ашьыжь ианцәа. Мамоу, иҟаҵаны иаараны иҟан, уаҵәы иаараны ишыҟаз ауха, абни анцәаҩ ашьҭахь ауха иахьдырҵеит. Аиеи, ауха иахьдырҵеит. Ишԥаҟалеи уи? Ашәҟәны ишьҭырхма? Мамзаргьы уаҟа. Мамоу, ашәҟәны иҟами, решение ҟаҵаны иҟарымҵеи, ҳәынҭқарратә президиум инапы ақәҵаны аҽакны зегьы, изакәанда анҭ арахь имаауа, дара даара ирцәымыӷхаз ҟалеит, аха егьырзымҳәеит, Мжаванадзе анеицәажәа ашьҭахь иара иҳәеит, министрс дыҟан Такишвили, министр культуры, уи иеиҳәеит, ари азҵаара уа иаанкыл ҳәа, иԥсшәа ус егьааныркылеит. Абри иҳәеит, троллейбус, уи анысҳәо, исгәалашәо сҭахуп, иҳәеит, троллейбусное хозяйство, атроллейбусқәа ныҟәаҟәа аҟаҵара иақәскит, иҳәеит. Аха, иҳәеит, Қарҭаа ирымуит, иҳәеит, ируамызт, иҳәеит, миллион бжак нхом, шәнызқь нхом, ақалақь хәыҷуп макьана ҳәа мап ркын, аха, иҳәеит, Микоиан иԥсы ишьон, иҳәеит, Пицунда, иҳәеит, аҳәынҭқарратә дачаҿы, иҳәеит. Убригь ҟасҵеит, иҳәеит. Атроллейбус хозяйство. Нас, иҳәеит, иара дырҩегь Хрушьов ила ани, иҳәеит, ахәшәтәырҭа, ареспублика ахәшәтәырҭа ахыбра гылаӡамызт усҟан ари аҩыза. Ари аҩыза Қарҭгьы игылаӡом, идуцәоуп, иаҵанакӡом ҳәа мап цәыркны иалагеит, иҳәеит, Министерство здравоохранения Грузии. Зегьы убригь ҟасҵеит, иҳәеит, хыхьала, иҳәеит. Иҳәеит, иҵегь ҟасҵон, иҵегь ҳанеизааигәаха Хрушьов ибӷа сыман, аха, иҳәеит, нас Хрушьов данамырх, зацәак мызкык-ҩымз уаҳа сзымхаӡеит, Мжаванадзе сичҳауазма, иҳәеит, ани сизыхгомызт, иҳәеит, иаразнак саамихит, иҳәеит. Аха уи акәым ус злоуҳәеит. Уажәы ԥсаҭала уцәажәозар, Михаил Ҭемырович ани иҳәынҭқарратә уаажәларратә усура анаҩсангьы уи дҵарауаҩ дуун. «Природные ресурсы Абхазии, их использование» ҳәа иҭижьыз ашәҟәы, это капиталтә усумҭоуп. Уи инахыҳәҳәаны амонографиақәа, «Аԥсыӡқәа роума, Ардәын ашәа ҳәоит аума», ус анаукатә усумҭақәа, «Аԥсуа шьха», «Абхазская пчела». Абри иҳәеит, Қарҭ, иҳәеит, «Заря Востока» иниҵеит, Гогохиа ҳәа аӡәы, иҳәеит, аԥсуа шьха ыҟаӡам, ақырҭуа шьхоуп, иҳәеит. Абни ашьҭахьоуп сара абыршыра ансыжь ианыз, иҳәеит, аԥсуа шьха ыҟоуп, еилкаауп, иҳәеит, абас иҳәеит. Аха, иҳәеит, ами ҳара ҳтәы аԥхьагылара абри есымша рхы рыхнахуан, иҳәеит. Иҳәеит, ргәаҿы инеиуамызт, иҳәеит, Зегь дара ахьаҵуан, абни аԥсуа чаи уҳәар еилагон, грузинский чаи абни иахьынҳалон. Аха Михаил Тимурович шәҟәыҩҩык иаҳасабала, сатирик иаҳасабала, Гәараԥ Арпи сареи уи ибзианы ахәшьара иҭеит аԥхьатәи иахьыҩуаз ҳашәҟәыҩҩы ду Алықьса Гәыгәуа, уи асатиратә жәабжь даара акрызҵазкуа ҩымҭоуп. Убри аиашашәала иахьагьы иҩны иҳамаӡам, Асовет мчра шьақәгылаанӡа жәытә аԥсуа жәлар рхыжәлара рыԥсҭазаара, уа ирыгу-рыбзоу ыҟоуп, изыргәамҵуа ыҟоуп, ауаа хазынақәа ыҟоуп, убас ажәабжь, нас иажәабжьқәа еиҭага уҳәозар, ԥсра зқәым аҩымҭа, этот, Гоголь, «Мёртвые души», этот, «Аԥсы хьшәашәақәа», ԥсышәала еиҭеигеит, «История одного города», «Қалақьк аҭоурых», сара редактор саман, заҟа аԥсшәа бзианы идыруаз уазхәыцра. Даара ибзианы еиҭагоуп ахьӡгьы. Еиҭагеит, абас, нас иара амоу, ҳара гхас иҳамоу, абни ицахьоу, еиҵхьоу, иҟарҵо ҳгәалашәаӡом, иаҳхашҭуеит, ахашҭра аҭоурых азы рацәак хырҳага злоу акәӡам. Руслан, уара шәеиуацәоуп ҳәа сыҟоуп, Бӷажәбақәеи уареи. Хоть и двоюродные братья. Исымдыруеи, аха иаҳзеиҭоуҳәар иҭоурых, дызусҭада, дабантәи иааишьҭра? Гәыԥтәыми бара, Гәыԥ Иашьа Гәыҭ, Тҟәарчаԥ Иашьа Гәыҭ инхон, Бӷажәаа дара. Хәыхәыти иареи еишьцәаӡам, аишьцәа рыҷкәынцәа роуп, усоума? Рабдуцәа, родные братья. Рабдуцәа. Рабдуцәа, родные братья, еишьцәами ҳаибабгари, насгьы дара рыжәла рацәаӡам хыԥхьаӡарала, рацәаӡам, аха акы рымчны иҟан, ани Ачба ишьыз, Салман зшьа иуз иқәыԥ, уи баша-маша хаҵа Ҭауади-аамсҭеи аӡәы рышьҭахь игылоу иҟан. Шьмаф Ачба. Убысҟан дызхишьааз иара убри, дзишьи, Абӷажәба дзыршьи раԥхьа? Дзыршьи, уи, это, целый аҭоурых исшәҟәаҿы иҟоуп. Ари Шьмаф ԥсаҭа шкәакәа, ани ашьа зуз, этот, Ачба Асҭамыр. Абри саб иашьа ԥсаҭа шкәакәа Ӡыкәыр иҳәо саахьан акыр, убри еиԥш асахьа змаз ахаҵа иҳәеит. Ачба Асҭамыр, Бӷажә Салман дзышьыз иҳәеит, еиԥш ахаҵа, аԥҳәыс илшаз аԥсуа дсымбацызт, ус иҟаз аҩныҟа. Абни иаб ԥсаҭа бааԥс, иаб ихароуп, абарҭ ара шәара баша шәачбақәоуп, Бӷажәаа шәароуп ара назку, абарҭ абни ргәаӷ дагон, абас акы ахьрылаз, акы ахьрылшоз, абри есымша игәаӷ иркуан, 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 амала маҳагьрыла дишьит, Бӷажә Салман ашьа анимаз 19 шықәса акәын ихыҵуаз. Усҟантәи аамҭазы уи аҩыза аҭауад ишьра уи акраҵанакуан, агәаӷьра уадаҩын. Иара Хонтәи асеминариа дҭан, аҵара иҵон, даан дыҟан, иашьа даныршь. Ныҟәара ицеит, ныҟәара ицеит Асҭамыр Бӷажәбагьы, ари Еқәыԥ Бӷажәбагьы. Самырзаҟан аныҟәара ихынҳәны ианаауаз, аҩны ианаауаз агәашә арыша дырҩегь ҳәа дыҟан. Убри иааигәара агәашә ҿан, абас ихы ыҟан агәашә асыртәоит ҳәа дшаҿыз, ишьҭахьала атапанча дихсын, дылкаижьт. Ахысыбжьы анган идырҩегь дааит. Дааит, иҟалаз иҳәан, акы ануҳәа, иҳәеит, уҩнгьы угәарагьы цышәны исгоит ҳәа иҳәан, ажәак изымҳәаӡеит. Ари дхынҳәны дааит, етапқәа сымӡаӡоуп, ашоурагьы бааԥсуп. Арҭ ицеит, дыҟам, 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 нас атәыла дырбгеит, мчыбжьык аимдара иаҿын. Дыҟаӡам. Ани данишь даашьҭыхын, аџьықәреи ыҟан, аџьықәреи иалагалан аҽы аӷәра аны иахаршәны ихы аиргылт. Абжьыс ахь даналага ауп данырба, ифшәала дырдырт. Ари иашьа даныршь дымаауаз, дааит, ажәлар инеиз, избаз, абри дызшьыз иԥсышьа, уԥсышьахааит рҳәон, ишәиуан. Иара как раз абарҭ еимдоз дрылан иара уи Асҭамыргьы, негодиаи. абарҭ рыла деимдоны, иахьҟалӡга нахьхьи Тҟәарчал инаркны, Очамчыранӡа аӡәы иахьҭамлаз, иахьымнеиз ыҟам, мчыбжьык аимдара иаҿын. Абас агәнаҳа ду ҟаиҵеит. Нас ишԥардыри ари иара шиакәыз? Да, иара шиакәыз рымдыри, нас имааԥши. Ари иара иԥсы дааит, ианааԥш, ачараҿы дааит Ҷлоу. Ачба иҿы дааит. Ари ԥыҭк мшы-ҩымш аҟара дыҟан. Ани амаҵ зуаз ыҟан аԥҳәыс, аҽны шьжьымҭан акранырфаз ихәы имфаӡеит. Ари икәац даламкьысит, ицқьоуп, агьуп ҳәа, ани амаҵуҩ-ԥҳәыс ибҳәалакгьы, лмаҵуҩ-ԥҳәыс лҩыза илыдылҵан, ани амаҳагьа итәы схәымлааит, зыхәԥҳа дызшьыз лҳәеит, аиуара рыбжьан дара, аибааӡара рыбжьан, уи ҳәаны, амни иаҳаит иара. Амни амаҵурҭаҟынтәи ирҳәоз иара асофаҟынтәи иаҳаит, дмаагылакәа дзыхьчоз ҩыџьа ицын, ҩыџьа анхацәа ицын. Ари Ӷьаџьыр, уи аҭыԥгьы здыруеит. Ӷьаџьыр аԥшаҳәа иабан акаршәра ауп, агәымдра анынаҿы, ахьаца амца, абас абнарагьы ыҟан, абас ишааиуаз, даныԥшы, ҷкәына хаҵак дибеит, иуапа ижәҩа иҭарԥаны, ижәҩа иҭарԥаны дышгылаз ибеит. Абни бӷаҩ Сулман иоуп ҳәа иҳәеит иара. Бӷаҩ Сулман иоуп ҳәа аниҳәа, амала иԥхашьаны дыхнымҳәит. Анҭ иҩызцәа Сулман ара даазгозеи, аҵарахьы дыҟоуп ҳәа рҳәан, игәхьааргеит. Ашырҳәа даацәырҟьан, уи иара баша-машазма, даацәырҟьан, сашьа ихарамкәа душьыз иахьасырба иақәшәааит, иҳәан, аҵықьҳәа днеин иххакәа амаҷыраҵәҟьа иҭаиршәит. Аҟәақҳәа дкаҳаит. Дкаҳан аҽы дахырҩны, аҽы аҭуӷан дақәҭәан, анҭ ивагылаз дзыхьчоз, шәа шәанҵасы, ԥеиԥш шәшәоит, шәеи сареи ҳабжьаӡам, шәхы аӡә дарышәкуам, адагьы даргәыруп. Шәҽаншәырҵысы, иԥсышьа шәыԥсышьахоит, иҳәан. Урҭ егьырзыҟамҵеит, уа иаагылт. Аҽы дырҳәазо иандәықәла, дара иҟарҵоз рымала иқыџьқыџьуа игылан, џьагьзароуп дынкылсын, уа днеин, аҽгыл ишьа хыхны, ишьапы ааҭиганы, аҽуа иааникыланы, уԥсышьа, уԥсышьа уаб, ус, угәнаҳа сықәымҵан, уԥсышьа, уаб иԥсышьа хаат, уаб иоуп ԥсаҭацәгьа иҳәаны, аӡы даақәгылеит. Ӷьаџьыр даақәгылеит, ҽыҩык даауеит, арахь ахысыбжь геит. Нас, иҟалеи иҳәан, иҟалеи иҳәеит, уаҩы дысшьит иҳәеит. Дызусҭшьыз абас, абас, абри аҽы уақәтәан уца иҳәеит, нас џьара инужьыр, инужьуеит иҳәаны, дынҽыжәҵит, лыхнытәын иара шьаҟрылан, абра анараҿы дыҟан, ачаараҿы дыҟан, ачаараҿы акәӡам, аӡәаԥшьаараҿы дыҟан. Ҭхьын убарҭ аиуара рыманы абра даан дыҟан. Абри аҽы уақәтәаны иахьынужьлак уи са исоуеит иҳәаны. Аҽы длақәтәан дааит рыцҳа, убысҟаны дааит, дахьахьчашаз, Капи Қәыԥ иҩнаҭа дааит рыцҳа, хәҩыԥацәа змаз, ус игәаӷьуа иҟаз уаамызт. Убра уахык-ҩахак дыҟан, нас аԥсҭаҟа дцеит, это целая история. 18 хаҵара злаз жәлан, агәымшәа злаз жәлан, 19 шықәса акәын ихыҵуаз ауаҩы, уеиԥш. Нас иԥсҭазаара шԥаҟалеи иара? Хыримҭеи дылҵит. Сибра дыҟамзи 8 шықәса, аимператор иахь иҩыз сышәҟәаҿы иҟоуп, аимператор ихьӡала иҩыз апрошение, это, уажәтәи апрофессорцәа изҩуам, поселение ирҭеит, нас азин ирҭеит, азин ирҭеит Аԥсныҟа ахынҳәра, ԥсадгьыл ахь ахынҳәра азин ирҭеит. Нас гәыԥынтәи Аџьал анхара, Михаил иаб Ҭемыр ихьӡын, Ҭемыр иаб Едгьы ихьӡын. Едгьы иԥацәа роуп Еқәыԥгьы, Еқәыԥ Едгьы, Еқәыԥ Қьасқьынч, Салман, хҩык аишьцәа ыҟан. Абӷажәбақәа. Абӷажәбақәа, раб Едгьы ихьӡын, Едгьы иԥҳәыс Гәымлиаԥҳа Нина ҳәа еицырдыруаз лыхнытәын лара, ахаҵа ԥҳәыс акәын, схаҭа дысгәалашәоит аҩны даннеиуаз. Михаил Бӷажәба раԥхьа аҵара иҵон Гәыԥ, нас аԥсуа школ аҿы аҵара иҵон, уи ашьҭахь далгеит Тимирязев ихьӡ зху ақыҭанхамҩатә академиа, уи ашьҭахь арра дыргеит, деибашьуан, уи ашьҭахь 25 шықәса народный контроль ҳәа СССР иҟаз аҿы, асистемаҿы аус иуан, дуаҩ дуун, уи маша-маша уаҩӡамызт, убрантәи ауп сгахьы дшеирга Қарҭ, нас уантәи обком ахь дааит раԥхьа, третий секретарс дҟарҵеит, нас председатель Совета Министров дҟарҵеит, нас первый секретарь обкома дҟарҵеит. Уигьы акыр шықәса дыҟан, илшоз ала, убысҟан Михаил Трофимович даныҟалоуп Аԥсны араикомқәа зегьы аԥсацәа первый секретарс ианиртәа, уанӡа аӡәгьы дыҟаӡамызт, иҟаз ақырҭцәа ракәын. Уи ашьҭахь дара ашәҟәыҩҩцәагьы ауадақәа роуа, егьи иҟаӡамызт, акәымрақәа рыҩнан рыцҳа, ауадақәа, аҩнқәа иргылан ауадақәа роуа, убас иҟаиҵеит. Анхацәа шәахтәырқәа иҟеит, Хрущев ибзоураны, ашәа, акәтаӷь, ахша, абарҭ зегьы ршәон. Абарҭ Хрущев ибзоурала Михаил Трофимович ирықәихит. Уи аӡәы игәалашәоит уажәы. Ани сышәҟәаҿы. Ушәҟәы иарбану изну, Руслан? А? Ушәҟәы иарбану абри изну са? Хәыхәыт Бӷажәба ҳәа изну. Наиқәгылоу, да? Аи, иқәгылоу. Убри ану. Урысшәала иҟоу? А? Урысшәала иҟоу? Мамоу, ԥсышәала иҟоу, урысшәалагьы иҟоуп. Соломон Бӷажәба иакәызма Қаԥԥҳа дызмаз, уаб иаҳәшьа дызмаз? Аи, Соломон Бӷажәба, аи, Соломон Бӷажәба иоуп дызмаз. Қапаа дшәымаҳәын. Қапаа ҳамаҳә акәын. Нас уи адагьы уа, Лаб ихьӡузеи лара? Қаԥҳа, ҩыџьа аԥацәа, Ҳақыби Хәыхәыт, аӡәы рыцҳа ԥыск шхыҵуаз дыԥсит, хәыҷы, хҩык аԥацәа рыман. Лара дзыԥҳадаз? Еқәыԥ, Еқәыԥ Қаб, хәҩык аԥацәа, Ӡаӡ, Ӡыкәыр, Хәанеи, Сеԥана, Шәарах. Аԥҳацәа Хаԥҭиҭ, Хаԥҭина, Мыҷыҷ, Матиа, Цацу, Мышьа. Лара илыхьӡыз? Елсабеҭ Аӡынԥҳа. Мамоу, лара Соломон иԥҳәыс илыхьӡыз? Матиа. Матиа. Самсон иӡбахә ҳәан уара интересу акыр угәалашәома, Ҷанба идҳәалоу, ма Мҳаџьыр иадҳәалоу спектакль? Ҷанба ихьӡала исгәалашәо, Ҷанба ҳара аҵара анаҳҵоз, сара саншьцәа Ӡапуаа ракәын, Аӡҩыбжьа, Ҷанба ихьӡ, Дырмит Гәлиа ихьӡ, Андреи Чочуа ихьӡ аҩны ирдыруан, саб иашьцәа Грани рҳәо саҳахьан. Ари Ҷанба дшышәҟәыҩҩыз ҳара излаадыруа убри ауп. Рсыхьа схы сынҭаз акәын, рҵаҩыс дҳаман Ладикәа, усҟан ақырҭуа мацызт, Ладикәа Бганба. Абни аԥсуа литература бзиа ибон, аԥсуа литература идыруан, абарҭ идырӡыз, 37 идырӡыз ашәҟәыҩҩцәа, Леонти Лабахәуа иоума, Владимир Агрба иоума, Самсон Ҷанба иоума, абанҭ рыхьӡ ҳаиҳәон ашәҟәыҩҩцәа аҟны, абанҭ мшәа-дмырҳаума, жәгьы шәызбоз ирыҩқәаз, даже Самсон Ҷанба иҩымҭа Сеидыҟ, иповест дыркны, Сеидыҟ дыркны, агәаҟра ашәа инаркны, Леонти Лабахәуа иажәеинраала Мазлоу, зегьы злоу инаркны, абарҭқәа зегьы ҳаиҳәон, нас аколнхара ԥхьаҟа ҿиаша ҳәа Агрба итәы, абарҭ идырӡқәаз, ҳара усҟан иаҳзеилкааӡомызт изакәыз, абарҭ рыхьӡқәа ҳаиҳәон. Нас уи иаҷыдангьы екскурсиа ҳаирҟаҵон, абри Арасаӡыхь абаахшырақәа аҵгара игоуп, ибдыруеит, нахьхьи Арасаӡыхь аханы, шәҟынтә иаауеит урҭ зегьы, аԥсҭа еиҵагылан абаақәа, абни ҳганы ҳаирбон, абри аԥсуа ҳәынҭқарра итәуп, индыргылаз абри жәытә ҳәа, абас аинтерес ацны ҳаирбон Ладикәа Наҳар-иԥа Бганба. Нас ани ақырҭуа анааҵегьы ақәнацәа ҳазырҵон абаҟаз. Абри Самсон Ҷанба дахьыршьыз аҭыԥ ҳәа уара акыр уаҳахьазма убри убысҟан? Уи Баӷлан, Тосо, Дадлан, ари Ӡҩыбжьа, абра. Дадлан? Ӡҩыбжьа, Дадлан. Аи, уи ишԥашәаҳаи, ус зырҳәоз, избада, издыруадаз? Убри сеида убыс рҳәоит, уа, уи акәӡам, ахысыбжьы есымша игон ҳәа. ахысыбжь есымша игон, уахынла ахысыбжь гәгәа-гәгәа-гәгәа иҭганы иҟәҟәаҳәа ргәы иҵаниршьуан. Еиҭа уи дара ӡәыбжьара рхаҭагьы ирҳәоз ыҟам саахьан, саншьа рыцҳа иҳәо саахьан, Кәарсантел Добуа, саншьа гәакьа рыцҳа. Ишԥеиҳәоз? А? Ишԥеиҳәоз? Зегьы ҳаҷкәынцәа зегьы абри аҩны аԥшаҳәаҿы иганы иҭадырхон уахынла аҟәҟәаҳәа ирыхсуан. Аӡхықәаҿы. Аӡхықәаҿ, уа аиама ду ҟаҵаны иҭарбылуан, специально иҟаҵаны. Убри Багълан акәу, Дадлан акәу, Дадлан зу? Багълан. Багълан. Дадлан Џьыбжьоу, Баслахәоуп. А, Багълан. Багълан. Нас убри аҩызагьы, абра Ешырагьы ыҟан убри аҩыза. Самсон Ҷанба изыҳәан ус рҳәо. Шьоукы ус рҳәоит, иара амузеи аҿы даҟан ҳәа, убри дыкны даныргоз, Самсон, уара иуаҳахьазма? Амузеи ҳәа? Амузеи аҿы дыҟан рҳәеит, дыкны даныргоз ҳәа, иашоума? Мамоу, уи даныргоз ашәҟәыҩҩцәа дреиҳабымызт уара? Аиеи. Мамоу, ус днеины аҭыԥ, амузеи дшыҩназ дыкны дыргеит. Нет, уи аҩнынтәи дыкны дыргеит. Аҩнынтәи. Уахынла акәын ианыргоз. Иаакылсны уахынла иргон. Рҽырмашьны асааҭ 12 инаркны уахынла рышьҭамҭаны иргон. Лабахәуагьы ус ауп дшыргарц. Сан иҳәеит, уаҵәы издательствахь сцоит, ашәҟәҭыжьырҭахь сцоит, иҳәеит. Ирукопись даԥхьан, мчыбжьык дадтәалан, иршшаны ашәҟәы алҵуеит ҳәа, алаф ҳәа инаганы икнеиҳаит, Леонти Лабахәуа бзазаны. Аҭӡамцаҿы ипортфель ҟаԥшь азы икнеиҳаит. Уигьы рыман ицеит. Уи аҵх абжьы иаакылсны дрыман ицеит. Ибзиоуп, иҭабуп, Руслан.